Voyons voir. Alors, j'ai bien mes bâtons de marche, ok, ma trousse de secours, mes lunettes de soleil, mon sac à dos, ma petite bière pour l'apéro, des chaussettes de rechange, oui, ma casquette, ma gourde, mes chaussures de marche. Bon, ben, je crois que je suis prête, hein. C'est moi, je suis à toi, c'est moi, me voilà. Je vous propose aujourd'hui de partir à la découverte de la Semois, une rivière au caractère bien trempé, à la fois complexe et mystérieuse. Et parce que cette rivière, elle pourrait être comparée à une femme, un seul tome ne suffisait pas pour en décrire toutes les facettes. Ce guide nature signé Francis Rossillon, décliné en 2 tomes, est une invitation à la randonnée au gré de rencontres privilégiées en bord de rivière ou sous l'ombrage des forêts profondes. Le premier livre, il emmène le lecteur vers une vue d'ensemble. La Semois est décidément une rivière qui n'a pas fini de nous surprendre. L'auteur y parle de la qualité de l'eau, de la gestion des cours d'eau, du contexte géologique et géomorphologique du bassin de la Semois. Il porte une attention toute particulière à l'écosystème. La Semois, elle prend sa source en Lorraine, la Haute-Semois. Le lecteur se laisse ensuite bercer jusqu'en Moyenne-Semois. Le tome 2 présente quant à lui la Basse-Semois à travers l'Ardenne. 2 ouvrages regroupant également plus de 1000 illustrations, 590 notes et références scientifiques et plus de 650 espèces de plantes et d'animaux, avec à chaque fois un lexique en fin d'ouvrage. De quoi rendre vos randonnées passionnantes et enrichissantes tout en restant éco-responsables. Alors, Semois Nature, une rivière pas comme les autres, eh bien c'est sorti chez Memory. Et si cette chronique vous donne l'envie de sillonner d'autres chemins champêtres et forestiers, je vous invite à découvrir le topo guide de la Gaume buissonnière avec 225 km de circuits pédestres parcourant le sud de Luxembourg. Oh, mais qui voilà, un nouveau guide pour la Transgaumaise. La Maison de la Randonnée nous propose ici une randonnée transfrontalière de 140 km en boucle au départ de la vallée de Rabais à Virton, avec également la possibilité de fractionner cette grande boucle en petites randonnées de village en village. Alors si vous souhaitez plus de renseignements, Denis Jusseret de la Maison de la Randonnée à Saint-Aude vous fera un plaisir de répondre à toutes vos questions. Alors suivez donc ce balisage jaune et blanc. Voilà. Vous êtes donc à la page et en ordre de marche. Alors moi je vous dis bonne lecture et puis surtout, prenez l'air. À bientôt.